Арфӕйаг ӕмӕ ӕнӕниз ут, мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Уӕвгӕ, не нӕниздзинад сбӕлвырд кӕнынмӕ фӕстаг рӕстӕг бӕрӕг уавӕртӕм гӕсгӕ арӕхдӕр бахойӕм пульмонологы дуар. Нӕ рӕуджыты уавӕр ӕмӕ нӕ улӕфт у сӕ ахсджиагдӕр куыст. Абон та у сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын уый фӕдыл арфӕ кӕнын. Нысан ӕй кӕнынц 1997 азӕй ӕмӕ йӕ бындурӕвӕрджыты бафӕндыд адӕм разӕнгард кӕнын рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ се нӕниздзинадмӕ бӕстондӕр ӕркӕсын. Абон нӕ сӕумӕрайсомы равдыстмӕ саккаг кодта пульмонологон ӕххуысы республикон центры дохтыр Хӕмӕтаты Батырбег. Батырбек, гас нӕм цу ӕмӕ дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. О, бонты хорз, уе ппӕтӕн дӕр сымах дӕр уӕд Хуыцауы хорзӕх. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ зымӕг, уалдзӕг фӕцис ӕмӕ нӕ бон у нӕ риуы бӕрц сулӕфын. Сӕрдмӕ ма мӕнӕ дыууӕ къуырийы баззади. Низтӕ фӕкъаддӕр вӕййынц ацафон? Алы низтӕ нӕ фӕкъаддӕр вӕййынц. Ацафон фӕкъаддӕр вӕййы ӕрмӕстдӕр ну, хронический бронхит, фӕлӕ астма, аллергические заболевания, уыдон та фылдӕр дӕр фӕвӕййынц. Ацафон фылдӕр зайӕгойтӕ нӕ кӕй вӕййы, уымӕ гӕсгӕ адӕмы Ардыгӕй мӕнӕ ацафонӕй суанг сентябры онг уыдон фылдӕр вӕййынц. Ис бронхиальная астма инфекционная, ис моноаллергическая, атопическая хуыйны. Куыд хъӕуы уыцы аллергияимӕ тох кӕнын, зӕгъ-ма, зӕгъӕм, хӕхтӕм цӕуын хъӕуы сыгъдӕг уӕлдӕфӕй улӕфӕм, уымӕй уӕлдай ма профилактикӕйы хуызы цы кӕнын хъӕуы? Гъер уыцы низтӕ куы байдайынц, обострение, уӕд сӕ уӕд кӕд бӕрӕг сты, цӕмӕй у уый, уӕд раздӕр байдайын хъӕуы, цы мбӕлы, уыцы хостӕ, ну, аллерголог, пульмонолог, уыдон, уыдон, уыдоны куыст у уый. Ӕмӕ сӕ ис фӕкъаддӕргӕнӕн, стӕй цӕмӕй ма стыхджын уой, уый дӕр. Фӕлӕ сӕ ныссабыр кӕ бынтон, уый, уый дзы тынг арӕх нӕ вӕййы. Ну, мӕнӕ кӕстӕр фӕсивӕд, сывӕллӕттӕ, уыдонӕн фӕкъаддӕр уыдзысты зынгӕ. Фӕлӕ бирӕ азты чи рынчын у, йӕ уыцы низтӕй, уыдон фӕкъаддӕр вӕййы, стӕй сын ӕнцондӕр вӕййы, стӕй раст дзӕбӕхгонд куы цӕуой, уӕд сӕ бон кусын дӕр у, ис ахӕм рынчын, сӕ бон кусын дӕр у, даже спорт дӕр архайын дӕр сӕ бон у. Фӕлӕ уыдон хъуамӕ уой ӕдзухдӕр дохтыр сӕм йӕ цӕст куыд дара, чи зоны, уыцы хабӕрттӕ, уыцы низтӕ, мӕнӕ ӕцӕгдзинадӕй дохтыр, уый сӕм йӕ цӕст куыд дара, афтӕ, цӕмӕй ма фӕтыхджындӕр уой. Ӕмӕ афоныл цы мбӕлы, уый хостӕ бирӕ, алыхуызон бистӕ хостӕ. Ӕмӕ цас хостӕ фылдӕр уа, уыйбӕрц, уыйбӕрц уый, уый, уый ӕвдисӕг ӕмӕ зынаргъайӕн сты. Ер сӕ фылдӕр, афтӕ зӕгъӕм, тӕссаг не сты сӕ фылдӕр. Ацы низтӕ тынг бирӕ сты. Ер афтӕ вӕййы статистикӕйы 25 миллионов страдает аллергическим заболеванием. Абон статистикӕ цы зӕгъы, низы рынчынтӕ фылдӕр кӕнынц ӕви къаддӕр? Фылдӕр. Фылдӕр, нӕ? Фылдӕр кӕнынц. Ер афтӕ нымад уыдис фыццаг бынат зӕрдӕ ӕмӕ тугдадзинты, ну, сердечно-сосудистые. Дыккаг бынат онкология, ӕртыккаг рӕуджыты низтӕ, ну, улӕфӕнты низтӕ, ну, дон алыгъуызӕттӕ сты, стӕй бирӕ сты. Ӕрмӕст бронхит нӕу, ӕрмӕст астма нӕу, ӕрмӕст аллергический нӕ. Уым бирӕ сты саркоидозтӕ ӕмӕ Батырбег, бахатыр кӕ, гъеуӕд дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕппӕты тынгдӕр зиан цы хӕссы? Ӕппӕты тынгдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, экология, сыгъдӕгдзинад. Статистикӕйы кой не скодтай. Адӕймаг суткӕмӕ йӕ рӕуджытыл через дыхательные органы ауадзы 15 тысяч литров воздуха. Рӕуджыты ис ахӕм, ахӕм клеткӕтӕ. Сӕ къаддӕр сын кӕнынц сӕ тых, се взӕрдзинад. Батырбег, зӕгъ-ма, уӕдӕ пневмонийӕ хибарӕй сдзӕбӕх кӕнӕн ис? Ис, острая пневмония. Мӕнӕ фӕзындис. Ол уазал сси, инфекция какая-то, науӕд та гриппы фӕстӕ арӕх, тынг арӕх. Адӕймагӕй зонгӕ дӕр нӕ бакӕны. Да, цалынмӕ хуыфы ӕмӕ хуыфы. Хуыфы. Фӕлӕ обследовать куы скӕнай, уӕдӕй равзарӕн ис пневмония ӕмӕ опять-таки правильное лечение за 12 дней, за 14 дней уыцы низ сдзӕбӕх кӕнӕн и. Коронавирусная инфекция, уый бирӕ зиан ӕрхаста, ӕви нал чидӕр нӕ зоны, всемирная. Ӕмӕ йӕ вот йӕ уыцы ран органы мишени уыдон сты рӕуджытӕ. Цавӕр фӕстиуджытӕ дзы ис уыцы низӕй? Тынг тагъд, тынг тагъд уыцы пневмония байдайы мӕ фылдӕр фылдӕр кӕны. Но цалдӕр азы мах республикӕйы тынг сарӕхстысты. Райдиан тынг зын уыди, фӕлӕ фӕцахуыр сты ӕмӕ фӕкъаддӕр сты зиантӕ дӕр, стӕй уӕззау фӕкъаддӕр сты. Ӕмӕ Иерусалим бирӕтӕ уӕддӕр нырма не ууӕндынц. Ме хъуамӕ зӕгъон, куыд мын зӕронд дохтыр Осетийы мӕм куы бадзырдтой, уым дӕр сын ӕй загътон. Прививкӕтӕ кӕнын хъӕуы. Ӕндӕр ын хос нӕй, цӕмӕй дыккаг хатт ма фӕрынчын уай, цӕмӕй дын уӕззау ма уа. Фӕрынчын уай, уӕддӕр уыдон, уыдон кӕнын хъӕуы. Да. Гьер нын рентген та цас арӕх ис кӕнӕн? Радиацион фон. Фӕлӕ куы бахъӕуы, уӕд туберкулезный больницӕйы алы къуыри дӕр кӕнынц. Ну, раздӕр афтӕ уыди мӕ слӕууын кодтой, ӕмӕ рентгенолог мӕнӕ бады, расшифровный, свинецӕй ӕмӕ йӕ уыны мӕ разил-базил кӕны мӕ облучается. А сейчас снимок. Батырбек, ӕз ма фехъусын арӕх, кӕй ис алыхуызон улӕфӕн фӕлтӕрӕнтӕ, нӕ? Ӕцӕг исты ххуыс сты? Фӕуыннӕ сты. Куыннӕ ма сты. Раст улӕфын тынг ахсджиаг у? Уыда. Ӕмӕ йӕ раст улӕфын, раст улӕфын дӕр организмы йӕхӕдӕг зоны. Йӕ мах ууыл хъуыды кӕниккам, раст улӕфон, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд улӕфын дӕр нал зониккам. Бахатыр кӕн, нӕ зӕгъгӕ мын нӕй из мифологии называется синдром кара нимфы Ундины. Родился Ундина, уыдис ну, молодой человек, он обещал жениться и никогда никуы зӕрдӕ аивдзӕни. Фӕлӕ йӕ асайдта. Вот этот молодой человек. Ӕмӕ Ундина, она же нимфа, мӕ наказать скодта, мӕ цы наказание скодта, цӕмӕй йӕ улӕфт хъахъхъӕна. О, мӕ боныгон, о, фӕлӕ ӕхсӕвыгон мӕ фынӕй кӕнын нӕ уӕнды, потому что фынӕй уа, уӕд нал улӕфдзӕнис. Ай тӕккӕ дӕр ма ис уыцы низтӕ, арӕх не сты, фӕлӕ сты. Батырбег, херуӕдӕ нӕм ам Ирыстоны фаг кӕны пульмонологтӕ? Фаг у. Фаг сты. Алы поликлиникӕйы дӕр ис. Ер отделение республиканский больницы ӕмӕ Беслӕны фылдӕр уыдис, фӕлӕ ныр дӕс ис, ну, уӕззау рынчынтӕн. Ер ясын истӕм, сӕ уавӕртӕ иннӕ ередӕн куыд у, зӕрдӕйы низтӕн, науӕд онкологийӕн, науӕд травматологийӕн, цы уавӕртӕ ӕмӕ цы условитӕ арӕзт ӕрцыдис, махонтӕн уый нӕй. Уыйбӕрц нӕй? Нӕй, нӕй. Цӕй уӕдӕ сын Батырбег абон иу хатт ма ӕппӕт Ирыстоны пульмонологтӕн арфӕ ракӕнӕм бӕрӕгбоны фӕдыл. Пульмонологтӕ иууылдӕр мӕ зонут кӕрӕдзи зонӕм ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕ куыст ӕмӕ уӕззау рынчынтӕ къаддӕр куыд кӕной. Уӕхӕдӕг куы нӕ рынчын кӕнат, уый тыххӕй мӕ дохтыр куы фӕрынчын вӕййы, уӕд уымӕн тяжелее, уӕззаудӕр вӕййы хабӕрттӕ. Емӕ сын зӕгъын, ӕнтысӕд уын, чи уын бацӕуы, уыдон дзӕбӕхӕй сӕ хӕдзӕрттӕм куы цӕуой. Бузныг дын дӕуӕн дӕр, Батырбег, ацы сӕумӕрайсом нӕм ӕнӕзивӕгӕй кӕй ӕрбацыдтӕ, дӕхӕдӕг дӕр ӕнӕниз ӕмӕ амондджын у, стыр бузныг дын. Ӕнӕниз адӕймаг амондджын вӕййы, фӕлӕ уый фаг нӕу. Хъуамӕ дӕ фарсмӕ уой, бирӕ кӕй уарзыс, уыцы адӕм. Куыстӕй райгонд ӕмӕ ма бирӕ ӕууӕлтӕ. Цавӕртӕ сты, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн амонды министр Санахъоты Владимир. Владимир, ӕгас нӕм цу! Дзӕбӕхтӕ ут. Зӕгъ-ма нын, дӕ фыццаджыдӕр цӕмӕн дӕ хонынц амонды министр? Ис ахӕм паддзахад Бутан, Индия ӕмӕ Китайы ӕхсӕни. Мӕ уым ис амонды министрад. Мӕ зыдтӕн Швецийы, мӕ уым интернеты базыдтон. Мӕ уым райдыдтон уый фӕстӕ фыссын уырдӕм. Цы министрад у, цӕуыл кусын, цы хъуыддӕгтӕ сын и, мӕ мын дзуапп нӕ дӕттой. Фӕлӕ ӕз китайӕгтимӕ куы куыстон, ӕз ардӕм ӕрбакодтон Шаолинский монахты мӕ бирӕты. Ӕз зонын, уыдон ӕртӕ цыппар факсӕн дзуапп нӕ дӕттынц. Мӕ ныффыстон иумӕ ссӕдз письмойы. Мӕ ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ ссыди ахӕм письмо, мӕм дзы фыст уыди, у амонды министр кӕм ссарыс, фӕлӕ иу азы фӕстӕ дын бахонджыстӕм та, мӕ дын фенын кӕнджыстӕм, мах куыд ссарын. Мӕ уый фӕстӕ мӕ адӕм райдыдтой хонын, мӕнӕуи дӕр гыццылӕй мӕ зӕуыл хъуыды кодтон, кӕд лӕг исты аразы, мӕ уый амод нӕ хӕссы. Фӕд сӕмӕ хъӕуы уыцы хъуыддаг. Аразгӕ кӕнӕм, дзургӕ кӕнӕм, хос кӕнӕм, мах хъуамӕ уӕм амондджын, ӕви у сӕйраг. Ӕмӕ афтӕ схуыдтой мӕ. Уый фӕстӕ уыцы хъуыддагыл ныххӕсыдтӕн сте Бутан ныффыста Организация Объединенных Нацимӕ, цӕмӕй скӕной амонды бон. Мӕ дӕр райдыдтон фыссын уырдӕм интернеты. Мӕ ссӕдзӕм март у амонды бон. О, зонӕм ӕй мах дӕр. Уӕдӕ ӕцӕг ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр зоныс, амондимӕ чи сты баст, уыдон хер зӕгъӕм, ис алцӕмӕй ӕххӕст адӕм нӕ, фӕлӕ сӕхи амондджын нӕ фенкъарынц. Алкӕмӕй хуыздӕр у басамонын амонд иронау. Йе уырыссагау счастье это сопричастие. Иронау та амонд нысан кӕны а дамгъӕ уӕлӕмӕ сӕвгӕ энергия, мон у дух, д это ты. Значит, дӕ мидӕг мон куы ис ӕмӕ куы хатай, уӕд уыджынӕ амондджын. Амонд нӕдӕр нӕниздзинадӕй у, нӕдӕр ӕхсайӕ у. Ӕз саз зындзинӕдтӕ бахастон сӕрды мидӕг. Уыйас фылдӕр амондмӕ ссыди. Фӕлӕ зындзинӕдтӕ куыд и, мӕ Гуырдзыстон, Хуссар Ирыстон фӕндаг арӕзтон, Зары фӕндагмӕ мӕ гуырдзиӕгтӕ надтой. Сте мӕ фыдӕн йӕ сӕр фӕдаргъ кодтон, 10 азы бакуырми, мӕ хой мӕ ме фсымӕр, мӕ мадӕн фондз азы, мӕнӕ бирӕ рынчынтӕ. Мӕ усы зындзинӕды куы басыдтӕн, уӕд-иу батади. Мӕ та ноджы батади. Мӕ мӕнӕн баззайы уарзондзинад. Мӕ иронау та уарзондзинад нысан кӕны уар раздавай, зондзинад, зонд. Мӕ уый тыххӕй фӕрсын лекциятӕ, уый тыххӕй адӕмы астрологи, психологи, мӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ сын консультацитӕ кӕнын. Бакодтон оздоровительный центртӕ, это мӕ афтӕтӕ. О, Владимир, зонын ӕй, ды дӕхи хостӕй нӕ дзӕбӕх кӕныс, нӕ Хуыцау дӕ бирӕ азты ӕнӕнизӕй уадзӕд, фӕлӕ ӕндӕр цавӕрдӕр гӕнӕнтӕй, нӕ? О, ерын хос сиу, хос куы баназай, мӕнӕ дӕ игӕр куы риса кӕн дӕ зӕрдӕ, уӕ нӕ хъӕн организмы мидӕг босау, аусы хос, иу химия. Ста хос кӕнын сӕх сода, кӕрдӕджытӕ, физкультурон упражнениятӕ, улӕфыны упражнениятӕ. Мӕ мын ноджы диссаджы прибортӕ. Ихӕн прибор мын дӕ цӕстытӕй куы бакӕнай, мӕ и 46 еды низы. Мӕ дӕхицӕн ссарджа цыдӕр исы, дӕ игӕр дӕ сӕстытӕ мӕ ныххӕцынӕ. Мӕ цыдӕр алыхуызон нывтӕджимӕ уымӕ гӕсгӕ ахуыр адӕм рымысыдысты, ӕви мӕ ахӕм нывтӕ куы фенай, уӕд мозг рауадзы ахӕм эндорфинтӕ ӕви цыдӕртӕ мӕ хосы бӕстӕ ххуыс кӕнынц. Иннӕтӕ мын ахӕм рынчын куы уай адӕймаг, уӕд йӕ клеткӕйы мидӕг раст нӕ вӕййы. Моя бафтауыс мӕнӕ акупунктурник точката хуынын иглотерапия. Уым сӕрывӕры мӕ хуыны крайне высокие частоты. Мӕ клетка хос кӕны. Ӕртыккаг та мын и катушка Мишина и Никола. Никола Тесла 100 азы размӕ куыста аул. Мӕ йын мах куы маст кӕнӕм, куы нӕ хъуыдытӕ, нӕ эмоцитӕ тынг куы йед кӕнынц, уый фӕстӕ рсӕуы физикон едмӕ буармӕ. Уый размӕ вӕййы тӕнӕг буары мидӕг. Мӕ ныззилын, маст куы кӕнӕм, мӕ ныззилын чоусы хъуыдытӕ. Мӕ уыцы прибор афтӕ раджабах кӕны. Мӕ ед кӕны дзӕбӕх адӕймаг. Стӕй ма ми афтӕ фӕхон звездное небо, небо талынг у. Мӕ схуыстина, мӕ стъалытӕ, бирӕ стъалытӕ, мӕ сӕм кӕсыс, мӕ диссаджы бынат ус мӕ хуысаумӕ бахаудта. Мӕ усы ӕсрӕстӕджы музыка сӕгъды. Кӕнун, кӕд дӕ фӕнды мӕ тамако ныууазай, уӕд дын лӕг журы тамакойы тыххӕй. Кӕд дӕ фӕнды мӕ дӕ игӕр исы, кӕнун исты, мӕ дын ызын журын, психосоматика хуынӕуи. Мӕ и тынг хос кӕны. Мӕ ахӕм диссӕгтӕ. Гъер уыдӕттӕ фылдӕр психологион уавӕрмӕ гӕсгӕ ххуыс кӕнынц, нӕ? Психологион уавӕрмӕ ноджы мын йедтӕй массажный креслотӕ, массажный уат мын и, афтӕ аивазы дӕ астӕу куы риса, уӕд ӕй аивазы цъускай, мӕ дон куы назай, уӕд афтӕ дын дон цъускай-цъускай басӕуы, мӕсти дзӕбӕх кӕныс. Бирӕ, бирӕ цыдӕртӕ мын и. Фӕлӕ мӕхӕдӕг ноджы фылдӕр зонын уыцы прибортӕй. Мӕ зоныс куыд у, ерын китайӕгтӕ ӕмӕ индиайӕгтӕ, уыдон хос кӕнынц нӕхъӕн организмӕн. Мӕнӕ йедтӕ америкӕйӕгтӕ, уыдон та хостӕ кӕнынц, мах саразынц, мӕ адӕмы сайынц. Мӕнӕуи та хъуамӕ райсом, алы райсом дӕр сӕуын Сапицкимӕ, изӕры дӕр афтӕ кафгӕ кӕнӕм, заргӕ кӕнӕм, мӕ ӕвусы йедтӕй нӕниз кӕнӕм. Фӕлӕ хъуыддаг ӕви мидӕг мӕнӕн исчи куы зӕгъы, афтӕ бакӕ, ӕз ӕй хъуамӕ зонын, сӕмӕ кӕнын афтӕ. Бирӕтӕ дзурынц, нӕ фыдӕлтӕ дам афтӕ кодтой. Мӕ сӕмӕ кодтой, рӕстӕг ивынмӕ бирӕ цыдӕртӕ ивынц. Еры, например, абон ӕз зӕгъджын ахӕм диссаг. Абон нывонд кӕнын гӕнӕн нӕй. Сӕмӕннӕ. Мах сӕрӕм 33-аг цивилизаци. Уый тыххӕй мӕ 32 дӕндаг нын и, 32 позвоночник. Мӕ уыцы рӕстӕг иуылдӕр цыди дӕлейӕ дӕлӕмӕ, уӕлейӕ дӕлӕмӕ. Мӕ сӕмӕй адӕм Хуыцаумӕ скуывтаиккой. Уӕд мӕнӕ бынӕттӕ Реком, Калгабартӕ, уым энергетический каналтӕ Хуыцаумӕ. Мӕ-иу куы ӕргӕвстой уыцы гал, куы нывонд куы схастой, уӕд уыцы галӕн йӕ уд уӕлӕмӕ Хуыцаумӕ цыди. Мӕ дзуары лӕгтӕ уыди ахӕм лӕг, кӕцы-иу информаци сӕвӕрдта уыцы удыл. Мӕ-иу загъта, Хуыцау, ратт нын сывӕллон, ратт нын къӕвда кӕм уыдисты. Мӕ-иу Хуыцаумӕ бахӕццӕ. Мӕ уырдыги аю афтӕ цыди. Йе нӕуӕдз фыццаг амазы уыцы рӕстӕг афтӕ лӕууыди. Мӕ нӕуӕдз ӕртыккаг азӕй уӕлӕмӕ сӕуы. Ерын чингуытӕ дӕр нӕ фенын кӕнджӕн, алчидӕр йӕ хатт рӕстӕг куыд тагъд сӕуы. Мӕ ерын нӕ хъӕуы марын никӕй. Уыдон уырыссагау хуынынц атрибуты смерти, марды атрибуттӕ. Фӕнды дӕ Хуыцауӕн кувын, уӕд хъуамӕ скувай. Мӕ нӕлгоймагӕн ис хъӕуы кувын, ӕз Хуыцауӕн ницы курын. Нӕлгоймаг хъуамӕ йӕ ныхӕстыл дзуапп дӕтта. Ӕз алӕбон дӕр дзурын Хуыцауӕн стыр бузныг, кӕй мӕ сфӕлдыстай. Даже ӕртӕ хӕбизынимӕ куы кувон, раздӕр иухуызон куывтон, йен та кувын афтӕ. Стыр бузныг, кӕй нӕ сфӕлдыстай. Хатыр мын бакӕнӕд мӕнӕн, мӕ бинонтӕн, мӕ мыггаг, кӕд искӕй фӕхъыг кодта. Ӕз хатыр кӕнын ус адӕмӕн, мӕнӕн чи фӕхъыг кодта. Мӕ журын алкӕмӕн дӕр уарзын. Мӕ усы диссаджы ныхӕстӕ мӕ буар дӕр хос кӕнынц. Герода Владимир, гыццыл раздӕр куыд загътай, афтӕмӕй лекцитӕ дӕр фӕкӕсыс нӕ наукон библиотекӕйы. Уым та цӕуыл фӕдзурыс фылдӕр? Наукон библиотекӕ ӕндӕр мӕндӕр лекцитӕ вӕййы, мӕ вӕййы афтӕ рецепты счастья по средам. Фондз сахатыл вӕййы ӕртыччагы. Йе размӕ уыди лекция куыд хъӕуы ссарын де мкъай, кӕнӕ ногӕй бауарзын, кӕимӕ сарӕз дӕ лӕгы кӕнӕ дӕ усы. Ӕндӕр лекция дӕ уд ардӕм куы ссыди зӕхмӕ, цы пълантӕ йын уыди, сӕмӕ ардӕм, сӕмӕ сарӕз, цы хъомӕ саразай. Сте лекция уыди ноджы Гедайы нӕниздзинады тыххӕй, уарзондзинады тыххӕй. Ерын сӕйрагдӕр сты сӕрды мидӕг нӕниздзинад, амонддзинад мӕ уарзондзинад. Мӕ уыдӕттыл фӕрсын лекцитӕм адӕмы кӕнын. Йен Ирыстоны адӕм сты ахӕм диссаджы мидӕг мӕ Ирыстон ахсы фыццаг бынат. Ус чи нӕ ракуырдта, мӕ лӕг чи нӕ мой чи нӕ баци сылгоймаг, ӕви фыццаг бынат. Сте ӕртӕ хсай проценты та едысты развод кӕнынц. Хер куыд хъӕуы ма ууыл кусын, махӕн дӕр ӕй раргом кӕ, Владимир. Хер бирӕ азты дӕргъы бинонтӕ иумӕ куы фӕцӕрынц, уӕд кӕрӕдзиуыл афтӕ ӕнувыд нал вӕййынц. Куыд хъӕуы ууыл кусын? Ну, фыццаг хатт хъӕуы хыл кӕнын сахуыр кӕнын. Хыл кӕнын лӕгмӕ ус, нӕ? Ауыл хъӕуы сахуыр кӕнын. Лӕг састытӕм ӕрдӕг сахат куы кӕсай, Уый дӕр дӕм кӕсти. Йӕ зынджинадӕн бавзарджа, сӕстыты мидӕг и алцыдӕр. Мӕ йын сӕ чи зон, уый нӕ журы. Мӕ лӕг мӕ ус кӕрӕдзийӕн хъуамӕ журой, сыссыд, афтӕ зӕгъы, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ сау, мӕнӕ тамако кӕй дымыс. Мӕ изӕры хъуамӕ рӕстӕг ссарой, мӕ кӕрӕдзимӕ баныхас кӕной. Мӕнӕн афтӕ куы загътай, уӕд мын афтӕ фӕрысти. Афтӕ куы загътай, мӕ мӕ сӕстытӕм гӕсгӕ мӕ ноджы тынгдӕр уарзынц. Кӕрӕдзийӕн хъуамӕ дӕттат энергия, уый тыххӕй лӕгмӕ ус уый тыххӕй иумӕ кӕнынц, мӕ ирӕй хуыны инь-янь, мӕ йын ды хъуамӕ радта иу энергия, уый та дын иннӕ энергия. Мӕ афтӕ кӕрӕдзийӕн, мӕ кӕрӕдзийӕн хъуамӕ тыхсат. Мӕ изӕры та журут, кӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕцыди, фӕлӕ хъуамӕ афтӕ зӕгъай, ды взӕр нӕ дӕ, кӕй загътай, И мӕнӕн ды ахӕм ныхӕстӕ куы загътай, уӕд ӕй ӕз нӕ фӕлӕууыдтӕн, мӕ аххос дӕр хъом ма зӕгъа, аххос ничи. Уӕд мын афтӕ хъыгоди. Афтӕ кӕры. Йе мӕнӕ мӕ лекциятӕм ссӕут хонын мӕ. Ӕмӕ дӕм фылдӕр кӕцы кары адӕм фӕцӕуынц, Владимир? Ӕндӕр мӕ ӕндӕр. Мӕнмӕ ссӕуынц алкӕмӕй зӕнджындӕр, алкӕмӕй къуырыхондӕр адӕм. Уый тыххӕй мӕ адӕм тӕрсынц. Айразмӕ фӕхуыдтон ме мбалы. Ме мбал у ирон уарзондзинады сӕргълӕууӕг, хуыны любвиолог. Мӕ уым лекци уагътам. Уыцы лекцийы фӕстӕ ӕз нал, адӕмӕн нал дзурын, цӕмӕй амондджын у, нӕниз у, мӕ уарзонджын у. Ерын сын нӕ сӕ фӕнды адӕмы. Ерын сын ӕз афтӕ дзурын. Хуыцау дын и тых радта, цӕмӕй дӕ бафӕнда, цӕмӕй уай нӕниз, цӕмӕй дӕ бафӕнда уай уарзон мӕ амонд. Иннӕ дон хъӕуы, уӕд нозыс. Хӕринаг дӕ хъӕуы, кӕд дӕ фӕнды мӕ нӕниз уай, уӕд хъуамӕ цыдӕр таразай. Кӕд дӕ фӕнды мӕ уарзондзинады мидӕг уай, хъуамӕ ерын бафӕрсай. Ӕм бирӕ цыдӕртӕ, хъуамӕ тренингтӕ, ӕз тренингтӕ уарзын. Сӕйрагдӕр у сӕм куыд астролог фенын сӕ сӕ уд куыд у. Сӕмӕр сӕдӕ сӕрды мидӕг ардӕм цы хъуамӕ саразой? Мӕ адӕймаг куы мбара, уӕд ӕндӕрхуызон кӕнджын. Ӕндӕр лӕг чи зон хъуамӕ президент уа, Марта кусӕгӕй кусы, уый ӕндӕрхуызон. Мӕ уӕд кусгӕ дӕр хъуамӕ лӕг кӕна, ӕрмӕст по предназначению зӕгъын чӕуи. Хсайыл хъуамӕ ма кусай. Ӕндӕр Даниевтӕ фехӕлджы ӕмӕ уыцы хсатӕ сте баххӕст кӕнджынӕ мӕнӕ усы нӕниздзинад кӕй фесӕфча, уый тыххӕй. Ацы райсом стыр бузныг зӕгъын, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы адӕмимӕ дзурын, уый тыххӕй сын ӕз уарын зонддзинад. Мӕ ӕз бирӕ хца хардз кӕнын зонддзинадыл. Мӕнӕ пысул, хӕринаг, уыдон сты фӕстаг бынаты. Мах куы амӕлӕм, нӕ уд ахӕсджын ӕрмӕст нӕ фӕлтӕрд цы сахуыр стӕм. Мӕ ауыл хъӕуы хорз кӕны хца дӕр. Мӕ мӕ фӕнды адӕмӕн зӕгъын, Ирыстоны адӕм, ӕз уӕ тынг бирӕ уарзын. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сымах дӕр уарзат уӕ хиуӕтты. Ерын уӕ цуры чи, бацӕут мӕ сын ахъӕбыс кӕнут. Зӕгъут сын, кӕй сӕ уарзут. Уе ввахстӕм чи, фӕдзурут сӕм телефонӕй, мӕ сын зӕгъут, адджын ныхӕстӕ. Мофтӕ кӕнут алы райсом дӕр. Алы райсом дӕр кӕсӕнмӕ бацӕут, мӕ фӕхудут, мӕ уӕ настроени фӕдзӕбӕхдӕр мӕ рӕстӕг сауджынын дӕр хуызон. Мӕ мӕм ӕрбацӕут мӕнмӕ дӕр уазӕгуат, мӕ лекциятӕм дӕр, мӕ оздоровительный центрмӕ дӕр, мӕ уӕ хуыздӕр, уӕ цард фӕхуыздӕр уыджын. Амондджын ут! Бузныг, Владимир, дӕ бон дӕхи фӕндиаг уӕд. Бузныг сымахӕн дӕр. Уӕдӕ абон ӕвддӕсӕм май йӕ кадджын юбилей бӕрӕг кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Суанты Хъазыбег. Нӕ йӕ батыхсын кодтам ацы райсом, фӕлӕ йын зӕрдиагӕй арфӕ кӕнӕм. Бирӕ сурӕттӕ ма ирон театры ӕмӕ зӕрдӕйы чи бацагайы, ахӕм зарджытӕ. Хъазыбеджы номӕй мах сымахӕн ӕрвитӕм нӕ музыкалон салам. Ӕз та уын зӕгъын хӕрзбон. Зазынга хуссар. рӕсугъд, Куы мӕ бафтыдтай катайы. Дӕ иу бакастӕй сау ӕрфыг Хуссары митау атайы. Калачи дон балхӕдтон, Гуры мын цыма разынди. Чызгайӕн мӕхи хъахъхъӕдтон, уый та мын уарзон разынди. Ма мыл фӕхудут, хорз адӕм, ма мыл скӕнут зарджытӕ. Зӕгъут-ма уыцы райӕн, ӕрбарвитӕд фидауджытӕ. Цӕгатаг рӕбын уазал у, ӕппынӕдзух цы салд вӕййы. И вот уже по городу, сверкающему молодо, идут друзья-товарищи. В груди горят пожарища. В словах тоска глубокая, приди же, черноокая. Над Волгою, над Тереком, в стране над каждым берегом мужское население все просит снисхождения. Сусхъӕдӕй бандон сарӕзтон, ӕмӕ мын уый дӕр басыгътой. Сусӕгӕй уарзон равзӕрстон, ӕмӕ мын уый дӕр базыдтой. Уалдзыгон къӕвда донласт у, ӕдзухдӕр ӕм нӕрын цӕуы. Чызджы зӕрдӕ бынтон саст у, ӕдзухдӕр ӕм кӕуын цӕуы.